Hello, welcome back once again. Leiset kolning lia muntina um ka nam mite ho jouse, toh le ka ngailut ka nu ka pa, loi le pai cheng, toh le viewers ho le subscriber ho jouse nabonchauvin, Min's Kuki Zalengam Vlog in jan pha kahin bol in, chutoh le ka ngailut nau le ka ja nau salam kahin bol kit e. Tunin Pathen in damna phat pha eipeh uvin, hitabang video avel a sem thei a, toh le hiche video mangcha kimuto thei kit ding em tah jeh uvin, eisempau hingjing Pathen amasapen in thangvah uvin ahi. Tulai video nga phat ahina bang hung kisem thei tapon, vlog ahina bang hung kibol thei tapon. Hiche chung chon nang neina hetthem diuvin jong avel in kahung tao kit e. Ajeh chu in dalha mun chom a, in khomang kihi tah jeh hin, tua kom na front line langa kiche hin na. Hijeh a chu ilungdei bang vang vlog, Zalengam Vlog chu ihin bol thei lou hin, hijeh chun ana kihethem utin. Chukit le, tuchung ka vaikon na hin, kipa thu hin seiyin kate, kache bompi ka loi ka pai ho toh le, commander pa ho chunga kipana sangtah kanei in na. Chu ipi ham tile, kalhun uva pat hin, duty hi, mi hi mun chom cheh a hung vaikon kahiuvin. Akihe sang chom in, akihe lou chu ka um uvin hijongle, kalhun uva pat hin Pathen jal in, kingailutna neitah in kho kamang uvin, chutoh kingailut tah in ka um jing uvin. Chukit le adeh in, Commander, respected sir hin, Sir Mun, jam tah, Sir pa hin, chutah le, ama noi diu ho, ajol ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei, ajeh chu, nangho jal a hi, kei hi lungdong lou tah a, ima kanei lou nahe uvin, imacha kahi lou nei hetpi uvin, toh le, thu kiphat lam ding jong nei hetpi soh kei uvin ahile, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Ka kipa vangin imacha lepeh ding kanei pouvin, sa le nga tui tahtah nei nehsah uvin, insung uvin jong nom kasa lheh jengin nangho toh umkhom hi Pathen in natoh nauva na service nabolna phatthei naboh hen lang, na insung cheh uva jong Pathen in damna napeuvin tin, navaikon navailhun na jouse uva Pathen in nahetpi u hen lang, phatthei natoh, navaikon navailhun nahetpi jing tauhen ti chu, Min's Kuki Zalengam Vlog a kona kipa thu kahin sei hin tin, ka kipah behseh in na, thu kiphat lam jeh a kei jong hi thipbehna um jeng kahin, hijeh chun, ka kipana nachung uva kahin phondohna chan chu hin, hijeh chun maban teng le chasanga, hoilai mun a um jongleu hen, kisumil pou hitin, nadam dam hinam sopi kitiu hitin. Thisan khat la jon khat ihi nau hi sumil pou hite, ti hi tuchung, ka vaikon khompi ho ja um tahtah, Commander Sir pa hin, chutah le, ja um tahtah, ajol ho jouse nachung cheh uva ka kipana kahin phong e. Pathen in phatthei naboh hen lang, na service nabolna Pathen in, aban aban a step muna thei ding a lampi nahin gonpeh jing tauhen ti chu amasapen a kahin sei hin tin, hijeh chun chutah le aban a leiset kolning long ka nam mite ho jouse, nei ngailut nau, chutah le nei khoto nau, nei support nau jal in, mi a ding imacha hijongle, tu kei chu hung val tauvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, Pathen ka thangvah e nangho jal in. Damsel sel in lang maban teng le sanga hoi jol phui a, nahin support nauva, eiho jal a genthei chaga, hahsa khat le ni in, phatchomna, dangnouna anei na thei teitei ding hin pan hin la cheh dingin Pakai min in kitem uvin, ajeh chu hiche channel jong hi Pathen min a kihong a, Pathen koma kilhan a, Pathen koma hung kilhan masa a, chutah le video isem kong le Pathen koma kilhan jing hin hijeh chun, video quality vang chu hoi poi. Adem ho dinga chu dem dem thei hi. Hichu khoh kasa poi, leiset hi, thil ajat jat umna mun hijeh chun chu chu um ding mong hi. Hichun, ei ngailu a hin support jing viewers ho le subscriber ho, chutah le muntin a um ka nam mite ho, ei ngailu nu le pa, loi le pai cheng ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Hijeh chun tu kimanchah nau sunga itobang banga kimanchah nau ham ti chu chomcha video hung kisem ti chu ana veu hitin. Khojin noi ngen a hung kisem hin video quality hoimo toh vet thei dan dan a veu hitin, pasal ngen sin ka um hin na. Hichu, ngailutna hin kikan khom jing ute, leiset kolning le um ka nam mite ho jouse, gal le tol nei jongleu hen, hiche video mangcha, hiche channel mangcha khat vele hung kimuto jep jep ji diu hin, chutah le live jong hung kibol ji ding hin, Hichu ngailutna nei tan live stream hung hi phat ung le kimuto khom kit u hite, na ilunggel i um a le seikhom u hitin, kihoulim khom u hite. Hichun video chomcha na veu hitin, apat apat na chaina chan gei na vetpeh uvin lang. Koi tabang subscribe bol nailou i um uva jongle subscribe ngailutna nei tan na bol kit u hitin, chutah le notification bell jong all in na koipeh uvin lang. Video hung ki upload teng le phat cha cha i vet jing thei uva, i mu jing thei na ding uvin. Ngailutna nei tan bol thei thei na bol kit u hite, ti chu Min's Kuki Zalengam Vlog a kona ngailutna sang penpen a tipna hung kinei nei hintin, hijeh chun video chomcha hung kisem chu ana veu hitin, apat apat na chaina chan gei thanom tah le kipah tah in na veu hite, guys. Mess room u kalhung tauvin. Malchame. Malchame, malchame. Lai mess room hin. Pasal ngen te ka um in. Bu le me kan neh diu hi. Bu le me kan neh diu hi dan, guys. Chijeh chun. Chuna khom nalai dan hi. Marui. Jibu. Ji dal. Dal. Mitam. Ji me. Vatot sa hi, vatot kg 5. Tujingkal ka meu hi. Om nau inpipu, haosapu in. Ngailutna nei tah a eichohpeh u hin. Kipa um lheh jengin, chunga kipa thu isei uvin. Pathen in phatthei boh hen lang, kho le veng jong phatthei boh hen lang. Ngailutna pung jing hen lang, khosung veng sunga. Kilungset le kihepina pung jing hen lang. Tu inpipu, inpite in hin. Kalhun nilhah lhah a ngailutna nei tah a, omthona nei tah a vatot khat. Inpi u eina kache ti ding e. Forson jong um. Anom e in compound jong. Songlet tah jong kitung. Building thupi tah khat jong atung e, inpipu hin. Anasa mong mong e. Kalut masanga kan chut dia step. Jan le keiman langai duty kapoh jiu. Lang step mai duty kapoh jiu hin. Kigalmu hi lang. Building chung lai lah khu. Lai lah khu hi, guys. Inpipun ngailutna nei tah in, lai jong fit peh uvin. Jingkah pat na phul hin lah pat, tha pat na eiboipi chu, tuchan eiboipi nalai u hi, guys. Lai pat na kigal vet ni, lai kiho post. Lang khu ihsan te chenna. Ihsan te umna hitan. So light fitting. Light fitting. Jan phat le duty po ho. Phone charging na. Lungdong lou bia kim na dinga. In jong thupi tah khat sa hi. Danny building thupi tah khat. Jan hi ka che nau. Ai la khu hi. Isun ten nga mat na. Lang phai la khu ho phai le nga nei tu. A mo la khu sepai camp. Pol te touna. Lai khu hi. Sugnu. Kipa um ten lai mi fit chai pi tauvin. Kipa um lheh jing e. Kin pipu jong kipa thu sei uvin. Boipi dan dan hi. Kiphat lam jing e, guys. Frontline duty kiche na koiman hitia mo boipi lou hin. Ka la khat le ni bou hin. Man ka lhun va pan ai boipi u hin. Tin hin tin. Tua hi mess room. Ka umnau hi lang kiche suh. Lang kiche suh a gun leng galkai te eisen tem nang. Bu neh phat. Hello, bia. Va tot sa he. Va tot sa. Hey. Hi, in tiu. Hi, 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 hi. Mong mong de hei. Sal ngan che, nampi thopal, nampi thopal sun um che. Hi, in tiu, tiu. Nampi thopal ha. Nampi thopal ho kahi ve. Amin i khel diu ta. Nevin, Nevin. Bu kan ne diu ta ni. Kholou che. Kichang hiang lo kholou. Chai malchame, malchame ang mai. Malchame ang kila bo. Tui de malchame ang. Bubel khat, bubel ni, bubel thum. Bubel thum. Ka chan hi ang lo kholou chu. Ya, kai khat ni kidol kong na chu na tam chun pe. Che pha i kidan ta ven. Abel a lui no nang le. Tame, tame. Ka sal pau he. Tame, tame, um la hi. Tu chung ka pot na he, ka pot tu chen uvin. Kipam the. Koima cha nisa lama kingol sa ta ki um pon. Nom the ngen. Sal bang kipa the inte na sa. Masang hi la chu tuin ka hi as kidop, kidop mang dei te. Haneu, haneu. Tuita ka hon pi ne. Na dei lai lai ke so, sala tui lai lai. Midday. A phe phe ke so ta sa. A midday. Tu chung ka duty, duty ka chiu hi nom lheh jeng e. Sir pa lamkai nen nom lheh jeng in. A nom lut tu. Ka kitchen ahi. Kitchen ahi. Pias hong alung mi. Da. Chi mal chi meri chaknik. Chu chunga hajol teni kivaipe na hin. Pachat um lheh jeng ne. Nilhah jong me tui tah i hun pi kit uvin. Bongsa special safari. Chi bu, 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 bu. Chi coffee su he, coffee su. Mukbang bol tau te. Thim tan. Thim tan. Choi! Ana le man di jane nu. Ka thari ni hu chu, aban le na ho. Video ka bol kan, nek chan. As. Tha ro re. Te thang ban, aban la tha hon de ti ni. Chi khu he, chi khu he, miang cha du du kila ve. Masa ho to video kan kap khom de. Tu chung hi Sarpa lamkaina, Hajol ho lamkaina hi. Kei hi pum vetna vetna hin kipa min. Frontline duty ka chena la la tu chung ka chena hi. Gynecology pum di ma di me kipa me. Hajol te nyong hi. Hajol la ka nei vang va. Jingkah ni la bole me yo ni. Mess commander te ni. Mess commander te ni. Kineo sa ta. Aka le hung vai ge ho buku me ko so bi yon na lai. I chan ge khan ko he, khan ko he. Um lo me te police department sunga. No min. Tu chung duty ka chi hi. Sarpa jong. Pa Sarpan bu ne lai, lai, lai va pun. Lai va la phadi hin. Tu ye, tu ye, no me. Sal na du na. Chung hi Sarpa lamkaina, ama nui deu sisi. As, kholanga ho jong. Kei ko ma kisela ho me bun ni ande to. Ani ho no jo. No jala, no jala hi. Sa langa kini jing ahi. Asa. Ana khoi, ana khoi man chu kati jong meng meng chavei.